ngasong sarong yala di bat yagi para MDC gido nak isi menta bangilayo ya ka lanak ngalayo ya ka lanak bat kani ka lanak kalong kawai ka atiar kabala ban yada ya ka khandau ka siap jong ka bri hunyo trap namar lembak ni ka lanak ngilala mo mensua kidon ginong kendong gibahab ban register bagi kualun ki register DC office PTB arajar square feet la register district apo DC office ti kador stam ga bahe ling bakalan ak jungi head district council P1 ban register idori barit but kano ka bank kala bet ban ailo ni fi take ay pada kanika jingi dai pat bar ka jingi dai ka bri ya ka khando ka siap kani par kalong bang nilai ka EC ada POE nilai ka EC bangin ay free registration ya baro kitu kitrai joka kibadon hak kapot jong ka schedule area tingilale ya kata bat gibabun ba kilawan ban register sa council ban ngasngo ba hadian ban register ngilala ban ito ya upot usam la jong apo ka schedule area kita gide ki ba ka district council menta kalayo mo ya kata ka jingjob alor kani sau pusan snem ngila up ya ka lan ak ya ka lan bill bakan long lan ak man perlong anya ka bat dang shen ngilayo ya kata ngasngo ba an ay kublay lang ikiparlok kibla penong anya kanika bill kumjuru ang idon ka building bylaws bat ki close baper ngidang yele ban persang ban namar ba kanika building bylaws kabun ba hang tu kijing don kam kiba ni menta ni nakaliang jong ka isi ka jongi ngidang penbiang ki engineers baper ki expert nak benta bangin pensuk yu ba halor kanika building bylaws amang ami manila kanika election mo ara darat fulay ngas ngoban ong ningkong ning shop abang layat through ya kanika election bat kumjuru ya ki sinong ki thau jong kanika malim constituency ngalap baningkong hakapor kaba one ka lockdown hakapor kabet mo abang ili ay jingirap ikibabon ki jaka shani samalim ngashamba kinong mikmat hi kumbak long hakato ka porko ben na district council ngilayo khat san lak tingka ban aj ngirap iki long yeng ki badok bat kumjuru nagaliang ka sarkar megalia lembau nong mikmat wemeli kilayo adu arp san lak tingka ten rey mga poy ba semalim hagito por ngas ngolungo ba kat kato ka saw kasian ka ba ka bari hunyo trap khamta me kinong rep kiamari ki jinjar gitu ki por penban ngalap ba umsumdan basim gejingkit kli khamtam abang ya lembak ni kisnong umlengka kita ki than hasaring joganika wa umyam kitu ki barep soman ken ki barep yeki kubi ki barep bon ki jur banjat yang tai ngasam ba ki phone sanga ki ombawat tang ujur hapo lom not orchu namar kimla reban panpoi sayo dai gejing tristam ka council gitu ki por ngalayo ban bobon tlikiyo bat ngalayo iki parlok jongaru nang tay na po mausim umlengka banyerap iki ban panpoy iki mar kata ka diga kam ka baningkong ka ba ngalay kendu iki habagiwan na ka por jinjar ti ka baar pade kalong ba hakatu hi ka por kladay sa ka por bakin thonggin tep bat kalong ba ba ka por lockdown bakin yo iki sambay leni iki sbo ningkong laling shop ka COVID kabaar pat menta laling shop so kayo kahan laling shop so kakpo te ngasngo ngaingo yo blay bahak to kapor ngayo banyarap iki ban ay sembay ningkong ay dak sembay bat hadian bakalawan kaporthong ngilayo ban ay kidik sbo katay ka museum gadon kumba spa arpo yeng bat kanday busan yeng nang tu kidei kinong rep ngilayo banyarap iki ban nang ta buat terter hakanika dunyap tangan mo kanika klam kilay ot sa ki agan wadi ki asya namar makiru kidik bakta jorwa kamta makapor ko ben ngayo iba kidik frontliner ki bayarap ba yaki tugi yeng ki bangat aga ko ben handray maria pli ki bapli kim don lat don tiso tinglayo banyarap ikinong tray agan wadi asya hadian nang ta pade ki bot sa ki taxi driver hadian bala pli ngai iba ki taxi driver ru kim jumyo nomor 4 sya bania song passenger ka taxi
ti ki taxi driver kilawan sanga ban ngilayo ban yarap ningkong ang national law satun ya baro tangki taxi driver ki tourist driver ki banya ya ki kali affair ki banya ya ki private karu ki driver ya ki runglayo ban yarap ti kumta terter layo ban yarap keleng kanika Meliam constituency but kibabuan namar nga jumlian ban ay kini kijingeram kidon kum kisnong hangtay po nong kramo kasnong maulen na hintay ngalayo ban ay jingerap ang turo but kidon kinong hikay school kiba hikay school hang ya po riboy ya kirong ngalayo ban ay jingerap ti ita ide ijing sedang iba ngayo ba ngalakran do aki social media to por kabaong ba lada ngamirap ko makani kapor ti ngamlong ubabit ngam songhak bangan ong nga bangan dew nong mikmat bat ngalajo ang ikila dam day menta day lano ti ngatray hadian bangilay let kum tu ngila ajing irap ti ngaladon ka attachment berki nong upper selong setay kinong Meliam setay bat kibabuon kisnong ngilay let habang ngilay let kisnong kitaw ngilasdang maniat ngay iba asnong kataw kalong kampat dan ke development ke pura kidon kisnong kiba watang kimau rom dan syu ladan stang kum kanong bet ladingi ai ke example lifi kado kisnong nong bet ini menta hang tu ba wat kimau rom issue la is tanga khando tingile cepo Meliam luam hak tu por nado kani khar armer pom kanyau terter mani menta kala serdam tang ba ban serdap tang san snem ti kanong ka ba so jenjar kajing ot ki pajba hado menta kalong ba ki polisi ba per kimdon khamtam ki khana samla ki baile kai haba ki khana samla jungi ki don talen ki le kai haba ki haban le ki wi ki stien kumbanga ya ong hak dosngi kabang final nomination dan bayar hab yaki dan bayar hab yaki ngani tu ipi watang ibai train ibai tiket ibai kini yele kai ru isam sitomba idon pun kita len hakani ka konstituensi ki jongi nang tagi samlawat kamot jam isamlawat kamot jam ngi pensulor barbor ngi ongi samla ba pidai ban sengye ke kamla jong handrai la ringam sna ka polisi ban yarap ik samla te shai kita ki samla kin hadian bagila yo ik training shai kin yo pade bakin sengye ki kam lada naga government ngim sna ka polisi ngim sna kinu ki financial assistant nak banta jong ki tede halor kata kanong rem ngilai ya unta ban ngilai naman ngilai buon mo ki election agenda ki bapoy tang ki por election banong bantawan kadi ka kamram hi kinong mikmat kata te kawatik na andrei ngidon kamru ik development ki jingdunahi ki baha khapsor ki brio ha khapsor hi kaba ki duna menta kadi umbam umdi kapaningkong namar ngani thu ifi ngalayat keleng gini ki khapsor nadu kilo moba nang ta ki khapsor kom ka omlengka kalum pedeng laimer kalau sotun kidon kisnong kiba menta ngai fi kimi ki kor ki hap ma ap miet lupa nak menta ban yo ek seperti ti kunju ang nialaw sotun ngalayo ban pentrikam naka 15 finance commission naka tight scheme bat ngilayo ban del dang shen ting iba hangnya alaw sotun namar ba ka hap apo ka MDC area ka jonga ting layo ban pentrikam ya kata andre habang apet kum kini ki area ki ba mar khapsor ngai iba ki brio ki dang haban thiet ya ko ti lada ki khana school ki khana college haga jaka bakin pendot por bakin puli kot haga jaka bakin pendot por bakin pet ya ka ya ki jingdon kam ki jong ki penban ilhaban yang lanya po kor bat ki ba hamdon kam em ki bapli ki haban pendot ka baki khot di kitangkar ban pendap ya ko kata ka dei ka wai ka ba ngi hang ne po khapsor ngi mentang face ya kata ka problem ngi mentang ai ingi don gani ka greater water Shillong water supply scheme ti kani ka badang ilong pending hadu menta ka baningkong na buat ka ai ka daw ka ba kani ka scheme ka pending namar kani ka laban feed bon ba kini ki jaka mo nang tangi don ka jal jiwan mission kani ka jal jiwan mission ka kani ka central scheme da kani ka jal jiwan mission ki ka jeng thamui ka jal jiwan mission kalau man penyo haman la kilong ye te kini ki scheme ki bangin haban ya ban wat bria bat ban pentrai kam ro ham kloy ki
kung mangi kan ka jing dang kaliang ni ngi smooth ho ba nakaliang ka sarkari kamsim khia kan ni lada dejen banda ka sarkar kamsim khia but gilami agi kot kubor mo baga company ka baningkong kala ino te inrei kadi ka kamram jo ka sarkar bat khamtam ka sarkar ka banon thamai menta ba nuat ikilat kilinti ba pendap no swaya kan ni ka Shillong Tamabil Road ba ka jing dang kali kadai ban kut no jing rai jong abangan yele MLA na pemilihan konstituensi ka faktor ke di kalau sotun namar kalau sotun haga MDC ka hap chalaban te henry haga MLA ka hap pemilihan te dai nak takadaw habanga mo nga napo ngade tenrai na law sotun kabut bang jong ka baklan de kan law sotun te dai nak takadaw bat kalau sotun bar hap pemilihan konstituensi dai nak takadaw ba ngaji de pemilihan konstituensi bangan yakun bat kibabu ni haga porga school days jongaru nga pas nang ni po Saint Gabriel School na Laimer ti ngadon bon gi parlok gi jonga situ ngi mensyang ya ngi juya yang shwa bakan poi ka surokali selaw satun ngi ya nang tay na po 10 ni area bat kadon connect special connection bat kani ka Miliam constituency ika faktor ka longkom ni ngayakun persya yo sitting MLA yo ex MLA bat yo MDC tingila yo kipat ba kilai ya o MDC bari ex MLA but you ex MLA barang dapat resign kilai ki kam juki baro ti kipat ba abanga dai kipat ba maliami dai ginong yalam na malim ki ba ong yang ba wani khunno na syatay ki kam gi ba maki kitrai but ka wai ka main factor kalong ba hakani ka por ka bamantai kipat ba kila apai khamat sya ka sangriulo nak takadaw nganong yepi ngasong dokumen bani khun na malim konstituensi na ka sangriulom bat hakani ka kenti na pemalim konstituensi ka sangriulom ko sejam aya ka rating ste babae ban ay di pajba mo te ngamla ban ay ka rating maro pajba hibla debriet imenta ka sa astang ka arpenyo tarik bar ka tarik ka ba ki ratings fin sa ka clear ratings Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkela